Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Kurang kompak ya. Paling enak kue talam. Cakep. Kue talam dimakan masih hangat. Cakep. Saya doakan yang menjawab salam saya, yang punya utang cepet lunas. Bodo amat nyambung-nyambung orang-orang. Iya. Pada sehat semuanya, Pak? Iya, salam kenal. Saya adik kandungnya Derce. Bukan, itu mah dongdot Ciberem. Saya di sini bersama laki yang baru. Saya mah ganti-ganti mulu sih. Rewel banget lu. Yang gua undang ini Mega Mustika, ngapa kadang Maja botak yang datang? Meganya lagi nggak sempet, lagi beranak. Ini yang Maja Mustika juga, Mustikanya Gabus ini. Dandannya udah kayak Andin. Andin ya. Kalau ngomong sepadu jeblak aja. Ah iya Andin. Bukan setan. Andin gua kenal bener. Andin mah yang di TV yang ikatan tali plastik. Ikatan cinta. Iya. Andin kan? Bukan. Andin bener gua ngiyak bener. Emang abang kenal? Kenal. Masya Allah deh. Andin kan? Iya saya. Kagak mirip. Kata gua bukan. Orang kata bukan hayu baik. Seteh. Set dandanan. Iya ya. Gua kayak dongdot. Ya. Padahal gua dandan perempuan di panggung dong, Bar. Padahal gua nggak kenal dongdot. Lah, dongdot bagaimana? Bagaimana sih? Abang nggak kenal? Gua kemarin kan kehujanan di CBL. Oh. CBL. Iya, warung Dagol. Apa bener? Iya. Gua kehujanan, gua mampir. Gua nanya, itu perempuan apaan sih merapak-merapak, katanya dongdot. Kata dia. Iya, emang gua baru hitung kenal dongdot. Iya. Gua baca istighfar nggak ngaso-ngaso. Astagfirullahaladzim. Iya. Astagfirullahaladzim, ngapa gua nggak bawa duit? Kalau bawa duit gua nginep itu. Ternyata aja berarti doyan juga. Gua juga, ini kayak mic nih. Iya. Suaranya enak tergantung tenisi. Abo. Iya. Iya. Nih mic gua kalau megang model lu nggak bakal gede. Kagak. Iya. Kalau lu coba gua yang megang tukang melodi, gua gede banget. Di depan kita ada orang tua kita, ada Dewan Kesenian. Oh iya. Pak Insinyur Iswan Isa. Oh iya. Dari Bupati Bekasi. Kita doakan semoga sehat selalu ya Bang. Acara ini acara Lebaran anak yatim. Lebaran anak yatim. Termasuk lu juga anak yatim. Lu iya. Kan kagak punya emak, kagak punya bapak. Iya emang bener. Sampai kampung kagak punya apa dia. Bar orang mah susah-susah mati kampung mau kudu punya. Iya gua kalau punya kampung semeter punya. Tapi gua udah ketabrak tol sih anak. Oh alhamdulillah banyak duitnya dong. Ih duit dari mana itu mau gusuran ketabrak. Iya namanya banyak ada duitnya. Rumah gua di pinggir kali ada doser lewat dikeduk. Kadang pindah kemana? Gua ngikutin doser. Pakai celana anjing. Bego dicangkok. Karena menang ini. Lejing. Yang ini tuh. Lejing ah. Yang ini nih. Bukan anjing, lejing. Yang mau gede kok. Iya itu mah pangsi. Ini tuh. Lejing sabar. Sabar, lejing sabar ya, sabar. Iseng. Ya alhamdulillah dalam acara ini sukses. Iya, saya durasi saya 2 jam. Kira-kira sanggup nggak nih? Maja. Sanggup nggak? Gua yang orang. Gua mati di panggung gua. Bukan masalah begitu, acaranya padat. Oh iya. Baru siang. Santunan anak yatim aja 125 anak yatim. Tapi alhamdulillah Bang ya. Berkat teman-teman. Iya. Berkat nama gua. Oh gitu. Wah, kalau kagak nama gua kagak sukses. Ah yang bener Bang. Nama gua siapa? Sabar. Berkat sabar dia sukses. Lah kalau kagak sabar kagak sukses. Oh sabar ya. Bener kalau sabar mah. Iya, kita berterima kasih juga orang sini. Jangan selalu apa. Selamat sukses buat ketua. Ada apa ya? Ini cover. Makasih atas sambutannya. Bukan sambutan, weh. Girang banget jadi mah ada sambutan tebrokin orang. Pantesan gue ngeliat ke bawah bayangan gue kayak tuyul. Malu banyak orang pakai sini. Pakai. Bar, gue ini bini lo apa anak tiri sih, Bar? Emang kalau anak tiri nggak? Anak tiri kan kalau disiksa nyanyi. Gimana? Ibu Tini, Bapak Tono, tetangganya Pak Iswandi. Pakai depan sana. Iya. Aduh. Sakit bego ah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah bapak orang tua kita udah nyampe. Iya. Pak Bupati. Bapak Bupati ya. Ya. Makasih Pak, selalu sehat. Amin. Ya, kalau kita doain kali aja. Ya. Kita ada acara apa yang ngisi. Ya. Bukan begitu teman-teman. Iyalah. Yang penting ngoh sama kita ya. Iya. Penting mau ngurusin seniman. Ya elah kelewat. Lah ini talinya. Bar, Bapak Iswandi dalam pesta begini. Wah, wah. Girang banget katanya mah apa tahu? Itu siapa yang makan uli sih itu? Bukan tukang uli. Itu pemain apa tadi? Oh, yang di asam urat. Yang di TV yang sering main telotok. Bau amat. Yang TikTok. Iya. Asam kunyit. Asam kunyit. Iya, dia tadi nyanyi siang. Oh gitu ya. Oh, kita bagi-bagi waktu. Lu iya. Bang satu lagu. Oke. Iya, Bang, Bang. Palanya. Gua baru kali ini panggung udah kayak main bola. Ada apa ya? Kita ucapin selamat datang ya, Bapak Bupati serombongan. Ya. Silakan untuk memasuki ruangan yang disiapkan oleh panitia dari DKKB Dewan Kesenian Kabupaten Bekasi. Iya. Banyak orang bertanya, DKKB kok nggak jalan gitu? Boleh lagu apa? Maya. Boleh. Capek amat sih gua. Gua baru ngeh artis kayak gini. Ya, ayo di atas dulu ya. Dewan Kesenian Kabupaten Bekasi. Suksesnya. Maya. Mayanya nggak datang. Jadi yang datang. Di mana kau berada? Hatiku sudah rindu ke Bapak Bupati. Asik. Oke Bang. Oke, itu ya. Jangan kau tinggalkan diriku. Sayang, tanpa kau hanya Padamu Maya, jangan kau tinggalkan diriku. Yes, sekali lagi. Untuk semua bawa tangan di atas. Jangan kau tinggalkan diriku. Iya, Bang Maja. Iya. Yatimnya juga sudah ada sebagian. Oh, udah ya. Sisa siang. Oke. Okay. Ada 20 ya anak yatim. Oh, 15 ya. Oke, Bang ya. Nah, kita gentian ya. Pak Bupati juga udah nyampe. Bang Maja jangan dandan dulu, jangan salin dulu. Enggak. Nah, Bupati naik sini. Lagi juga saya nggak mau pulang dulu. Tadi nanyain, ntar yang nyanyi tadi mana? Oh, iya. Masih nggak pulang dulu ngapain? Iya, kalau belum diongkosin. Iya, bohong, Pak. Bohong, Pak. Bercanda saya mah. Iya, sama Bupati jangan dianggap bercanda. Iya, yang bener aja. Iya. Oke, Bang. Iya. Kita serahkan yang berwajib, Bang Imse. Berwajib.